خالد الأفقية، ولكن شيبي لا يضيع يا صديقي. الشيبي ليس في كل مرة تسلم الجرة، في الأولى القائم وفي الثانية العارضة الأفقية والثالثة ثابتة. شاهد كيف انطلق، كيف توغل، كيف سدد، كيف ردتها العارضة، والأخير رود وسجل من دون هوادة، من دون هوادة. هدف ثالث لطلبات الروقي. اعطيها لمين، اعطيها لمين، اعطيها لمين، وسجل. يا سلام يا سلام يا سلام يا زروقي، هدف ثاني للمنتخب الوطني من زروقي الرايع. يا عمورة يا السابقة يا المشاكسة يا عمورة الرايع، أضفت أشياء كثيرة. زروقي قال له لن أمنح لك ولكني متأكد من تسجيلها، امنحها له على سيداتي سادتي، السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. اليوم نديرو فيديو نسميوها بالماضي et sa philosophie tactique. نتوما يا الخوا واش خممتو على المقابلة؟ الشوط الاول كان كارثي كارثي، ما يعني كليا. Premièrement la tactique اللي خيرها المدرب غلطه بزاف، وانا قلت لكم عنده ما عندوش tactique، ما عندوش، les joueurs يلعبوا كيما قدروا وخلاص. دارنا سليماني titulaire avec une chaleur de 39 à 40 degrés. سليماني qui a 35 ans, il a eu certainement des, comment on appelle ça, un problème musculaire. Voilà. Il y a eu la blessure de Mendy. Et déjà, أنا بكل صراحة la première mi-temps كي مندي خرج et cetera، قلت والله غير ça commence très très mal. Je en tire chapeau toujours le goal Mandrea qui a justement sauvé le match. Il a sauvé le match. Avec les interventions leaders, il a sauvé le match. وحنا قلنا يا بالماضي مازالك في عوايدك ومازالك في les lacunes تاعك، عندك une tactique ما حبيش تنحيها من راسك. غويري ما يلعبش à gauche، ce n'est pas un attaquant excentré à gauche، c'est un faux avant-centre. يلعب en 9,5، يلعب sur le système, dans le système 4-4-2. عمورة كيف كيف، عمورة c'est pas un ailier gauche excentré، le meilleur poste تاعو يلعب كيفاش يقولوا un avant-centre invisible وهمي، يلعب un 4-4-2 هو وغويري، يلعبوا comme deux attaquants en pointe في le centre، يديروا حاله. La preuve là عمورة كي شفتوا les deux buts من عنده، les deux buts وين كان؟ على c'est pour ça وريت لكم les buts وين كان؟ كان في ال milieu du terrain، ما كانش excentré à droite ولا à gauche، كان في ال milieu du terrain. Donc عمورة le meilleur schéma tactique c'est le 4-4-2 كيما كان يدير غوركوف، كان il utilisait beaucoup le système 4-4-2 parce que le système 4-4-2 il est convenable pour les joueurs تاعنا. Donc نهضروا على المقابلة، يعني بكل صراحة ما كانت حتى tactique، il y avait aucune tactique de jeu si c'est pas le Mandrea دار un grand match, il a sorti deux buts tout faits, et bien sûr l'homme du match c'est toujours عمورة اللي هدايا مازال ما يستعرفش به يديرو titulaire، مازال. سليماني il est terminé، سليماني مليح يكون في le banc وتدخلو en cas de difficulté à 20 minutes de la fin ولا 15 minutes de la fin يقدر يماركي un but. La preuve كي دخل في les autres matchs في les dernières minutes du match il a à chaque fois يماركي. Voilà, donc ce n'est plus un joueur تاع 90 minutes تاع titulaire. فغولي il est fini، مازالك encore تلعب فغولي. Donc. محرز il est devenu feignant. محرز خلاص، محرز ce n'est plus le محرز تاع il y a 2-3 ans. محرز il est devenu feignant. Quand ما يكونش عنده les espaces وتعطيلو le ballon, il fera rien du tout. ماشي هو اللي راح يحوس على ال ballon. Donc Gouiri, il était perdu dans le terrain parce qu'il n'y avait pas de tactique de jeu. Gouiri ما يلعبش ailier gauche. Gouiri يلعب في le système 4-4-2. Le poste تاع الزروقي كي دخل لعب في le poste تاعو réel comme milieu offensif. La preuve, il a marqué un but. C'est le poste qui lui convient parfaitement. Et la présence de Ben Taleb a justement aidé Zerrouki à montrer son talent et à marquer le but. Ben Taleb, c'est هذاك هو ال poste تاعو. Ben Taleb, c'est le poste تاعو idéal et c'est le numéro 6, ça veut dire c'est la sentinelle. هذاك هو il te donne des balles, des transversales من بعيد, il casse le jeu, il relance le jeu, etc. Ce n'est pas Zerrouki. Zerrouki, ce n'est pas un sentinelle. À chaque fois تلعبوا sentinelle. Donc les gens qui ont sauvé la face du match, c'est Mandrea et bien sûr Amoura. وهذا المدرب الفاشل هذا عمورة ما يديرلوش قيمة. هو عمورة pour moi c'est le vrai poison de l'équipe nationale. لازم يلعب toujours titulaire. يقدر يخرجوا parce que bon, عمورة peut-être في les 90 minutes, 90 minutes de jeu, il va être lessivé. يلعبوا 60 70 minutes ويخرج, mais يدخلوا titulaire. L'essentiel, il te crée des occasions, il marque des buts, il donne des buts. Voilà. انت تقعد فاشل، انت tu vas pas aller loin. انا بكل صراحه la première mi-temps كي شفتها قلت اليوم تزاقات. Et باش نصارحك يا المدرب، يعني avec les grandes équipes, ça va être très très difficile pour toi parce que هاد الماتش ربحوه les joueurs, ce n'est pas toi. Donc avec ta philosophie هذيك tactique نتاع 2018, elle marche plus, elle marche plus. وقلتها لك ونعاودها لك وانت تحقر بعينك. عمورة كنت تقول واحد الوقت: pourquoi vous comparez عمورة لكيلر؟ كيلر c'est un niveau mondial. Eh ben, عمورة il t'a démontré باللي c'est grâce à lui راك تربح يا واحد الحقار. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire يا الخوا. Le match تاع اليوم, c'était un match يعني بكل صراحه à prendre pas des pincettes. C'était un match difficile, très difficile, وين justement les joueurs اللي ربحوا le match. وكي قلت لكم il y a quelques mois de ça باللي comment il s'appelle اللي ماركا le premier but، راح لي اسمو، ça va être le meilleur joueur de l'équipe nationale هو وعمورة. Voilà, Chaibi. Voilà, je vous ai dit, Chaibi sera le meilleur joueur algérien في l'équipe nationale. Voilà, Chaibi, ça, c'est le style, bon, c'est pas le meneur كيما Belloumi, mais Chaibi, c'est un joueur très costaud et des occasions, mais il ne rate pas. Voilà. Voilà واش حبيت نقول لكم يا خوا. المدرب هذا زاد ورا الفشل تاعو si c'est pas les joueurs qui lui ont sauvé le match. Bon, je vous remercie d'avoir écouté ma vidéo. Faites-moi vos commentaires. Dites-moi ce que vous pensez de ce match. Et يعني أنا بكل صراحة la Coupe d'Afrique, j'ai bien peur qu'on va pas loin parce qu'avec le Mozambique, une équipe faible, il a eu des difficultés pour gagner le match si c'était pas la détermination des joueurs. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.